Jesugakanın işini çılgap kopyongan haguna. Chuya echagokenın gat, Jesugakanın işini. Chunal hansangol boshigo nal chinikanın işini. Chunal hansangol boshigo nal chinikanın işini. Kunjamasipktasa? Ukat nayaxa uka qunt'ata uñch'ukisinkayäta, amuyatxat coroxa, wali yaqhanakant'an. San Juan capítulo 8, verso 1 ukhat liyt'apxañäni. Jesusasti Olivos sata qulluruwa sarawayxarakïna. Qhipürusti wali alwata temploru kutt'anïna. Puripansti taqi jaqinakaw juparu jak'achasipxäna. Jesusasti qunt'asisinwa yatichaña qalltäna. Ukhamäkipansti ley yatichirinakampi fariseonakampixa irpanipxänwa mä warmiru wachuq jucha luraskiri katjasina. Uka warmirusti jupanaka taypiruwa sayt'ayapxarakïna. Ukat Jesusaruxa sapxänwa: Yatichiri, aka warmiruxa wachuqa jucha luraskirwa katjapta. Moisesan leyipanxa yatichapxituwa aka kasta warminakarusti qalampi k'upjasa jiwayaña. Jumaxa kamstasa? Jupanakaxa akxa sapxänwa Jesusar yant'añataki, ukat jupaxa juchañchañataki. Jesusasti ukapachaxa uraqiruw alt'asina, luk'anampi qillqana qalltäna. jiskhisipkakïnwa. Ukatwa Jesusax jupanakaru uñkatasin säna: Jumanakat kawkïris jan juchanïki ukaxa, aka warmiruxa qalampi jaqt'añxa qalltasipkakpan. Wasitampiwa alt'asina uraqiru qillqaskäna. Kunapachatixa iyawsaw tuqin jaktan ukhaxa, jiwasa uñtanwa, juchaxa, janiwa taqikuna juchaxa mayakïkiti. Ukat yaqhipax sapxarakipï, janiw nayax juch lurkti aka jaqjama sasina. Tatituxa, aka qillqat tuqi jiwasaruxa yatichistuwa, ukaxa adulterio, jupaxa wachuq jucha luraña uka warmixa. Kunapachatixa wachuq juch lurkän uka warmixa, ukatxa jamasat ukham lurirïna, pero aka mayansti katjapxänwa, ukataw jaqinakaxa tantthaptanïn uksat aksata, juparux parlakipasipxän jupanakpachpa uka warmita, ukatxa khititi uñjkatän ukaxa, ukatxa qala jupanakxa irtasisawa, juparux k'upjañ munapxäna. Ukatxa, uka qalamp k'upjasaxa mä qala chhaxwäkaspas ukham tukuyañ munapxäna. Uka wachuq juchan luririxa, aka warmixa, janiw jupaxa amuykpachänti katjapxaspa ukxa. Ukatxa katjapxänwa. Janiw uksumxa kamsapchïnxaya, pero wal tuqxapxatayna, kunayman jan wali arunakampi, ukat mä jaqiw satan, aka warmixa, uka Jesús thiyar apañäni sasaw säna. Uka Jesusaxa wali jucharanakaruxa khuyapt'asix muniw saraksa, ukar apañäni, ukar, uka jak'an jiwpsam sasaw sapxäna. Aka warmirusti Jesús thiyaruwa apanipxäna. Ukatxa, tata, aka warmi apanipta, juchan nanakax katjapta sasina. Ukhamaw aka jaqinakax parlapxäna. Janiw, Tatit Jesusaxa. Ukat jupanakax jiskt'apxän, mayamp mayampwa. Ukat Jesusax jupanakarux uñkatasinxa, sänwa. Aka warmixa, uka wachuq juchan sarnaqiripaxa, taqiw sapxäna qalamp k'upjañäni sasina. Ukataw uka warmiruxa, Jesús nayraqataparu irpanipxäna. Ukatxa, jupanakaxa, taqinipiniwa, maynipiniw arsupxänxa. Ukatxa Tatit Jesusaxa, janiw uraqir alt'asinakwa jupax qillqaña kalltäna. Ukat maynix sartäna, ukat kamsänsa. Jumanak taypinxa. Aka warmiruxa sarakïnapï. Aka warmiruxa qalampi jaqt'añxa qalltasipkakim, sasaw sänxa. Ukatxa, ukat jupanakax janiw puyripkänti Jesusar kuna jan walinak katjañsa. Ukatxa qalamp jaqt'asipkakim, qalltasipkakim sänxaya. Jumanak juchana lurapxaraktaxay ukhamaxaya, juchanïpxayätaxaya. Biblia qillqatanxa, ukanxa uñist'ayistuwa, kunjamati mä jaqix sarnaqki ukanaka. Maynitix wali juchararaxa. Janiw utjkiti ni maynis jan juch luririxa. Mä diácono janipunt juch lurkpacha. Ukatxa wali q'umjamapi yaqhipax uñjtanxa. Janitixa juch lurappacha. Taqinipuniw juchxa lurixa. Kunasan wali ukaxa, wali q'umap amuyataxa. Inas jumanakax arsupsnayätwa sasina. Janiw ukaxa ukhamäkaspati. Q'umaspa, wali suma jaqispa, aski jaqispa. Kunasa wali askixa. Janiw khitisa, janipuniw Jesusarux yäqapkaspatixa. Taqiniwa iyawsapta sapxaraki. Taqi mayniwa juchanitan. Ukhamawa jilatanaka. Nayraqat qalltasinxa. Ukhamawa, ukhamarakipi ley yatichirinakampi, fariseonakampixa, irpanipxäna mä warmi, wachuqa jucha luraskir katjasina, sixaya. Jupanak wali jach'at arsupxän jani juchanipkti sasina. Jaqixa, isinak isthapisipxi, ukatxa, uka isimpiwa imt'añ munapxi, jan wali luratanakapxa. Jupanakax ukhamaw imt'asiñ munapxi. Juchanaka, jan wali luräwinaka, pantjasiñanaka, taqikuna imxatsiñ munapxixa. Yaqhipanakasti ukham wali t'unjatäsipkixa, ukar qhispiyañatakixa, Tatit Jesusaw jutawayataynax aka uraqiruxa. Juan Bautistaxa, kunapachatix ampar luqxatän Jesusaruxa, taqi akpach uraqinkir juchanakapax, jaqinakan juchanakapaxa, Tatit Jesusaruw pasakiptawayi sasina. Ukat qhipüruxa, Juanax uñtänwa, uñtapxam, akaxaya, Diosan Corderopaxa, sasaw pax sarakïna. Akapachan juchap apaqirixa sänwa. Taqiwa juchxa lurapxi. Aka uraqpachan jaqinakaxa. Tatit Jesusaxa, kunapachatixa bautisir Juanax amparam luqxatän ukkhaxa, Tatituruwa uka juchaxa pasakiptatayna. Ukat Tatit Jesusaxa, vueltat jutasaxa, uñtänwa qhipüruxa. Uñtapxam, akaxaya Diosan Corderopaxa, akapach jaqinakana juchap apaqirixa, sasaw säna. Janiw jupanakatix wali suma k'ajkiripkixa. Jesucristowa jiwasan juchanakasxa q'umachawayistu, p'amp'achawarakistu, jupax q'ipxarawaxi uka juchanakxa. Janiwa khitis utjkiti wali suma q'umätapxa. Jucharusay purchixa, juchaxa wali jisk'itanaka, wali jan walinakas utjarakipi. Jaqixa wali k'arinak parlawayi, ukatxa jila jil parlapxaraki ukhamaw utji. Ukatxa wali jan wali arunak yaqhipax arsupxi. Jaqixa k'arisipuniwa, kunas ukhamaxa, ukhamäpachixa. Jaqixa k'arisiwa. Ukatxa aka uraqinxa, jaqinak taypinxa, akham qamkasaxa, utjapiniwa k'ari jaqinakaxa. Taqi, janiw maynikikiti. Wali suma isthapitaspansa k'arisipiniwa. Ukatxa, maynixa jan juchar purirjamaxa, ratukiwa uñist'ayax, khayax k'ariwa sasina. Biblia liyt'asaxa, wali, ukatxa, Biblianxa, Diosaxa, leyinak, mandamientonak qalltki ukapachax churi. Uka 10 mandamientonakaxa, Diosaxa, ampar luk'anapampiwa mä qaljaru Diosaxa qillqatayna. Ukatxa, pay kutiw qillqatana. Nayrïrixa, luk'anamp qillqasaxa, ukat qala tablanakar qillqasaxa. Janiw jumaxa yaqha diosanakanikatati. Janiwa Diosaru sisk'achätati sas. Ukhamawa uka 10 mandamienton kast kasta uñsti. Ukaxa, ukat uka 10 testamentoxa t'unjataw uñjasirakïnxa. Ukataw Tatit Jesusax jutäna. Kunapachatixa leyet yatichäna. Ukatxa payïri ukaxa juchanakat p'amp'achayasiñäkxa ukat yaticharakïna. Aka warmi, walluq juch luri warmixa, ukatxa, janiwa aka warmisti, qalata, qalamp k'upjataw jiwañapäna. Ukat, ukax kun sañs muni jiwasaruxa amuyt'ayistwa juchararätasa. Kunsa ukat qillqatäna luk'anapampi, uraqiruwa luk'anampi qillqaña qalltäna sixay arunakanxa. Jumanakat kawkiris jan juchanik ukaxa, aka warmiruxa qalampi jaqt'añxa qalltasipkakim sänxaya. Kunapachatix maynix uñt'ixa, Tatit Jesusax kunti qillqän ukxa, ukaxa waxt'äwïnwa. Jiwasax juchaxax p'amp'achataw jichhaxa jaktanwa, aka warmisti wachuq juch luränxa. Leyinjamaxa, leyin qillqatänwa, qalamp k'upjas jiwayaña. Ukatxa kuns Tatit Jesusax qillqaskänxa. Ukaxa jucharu, jupaxa qhispiyañäkixa, ukawa qillqaskäna. Qawqha uranakay ukax paschïna, aka warmir qatatinipxäna ukatxa. Q'añutawa, jan wali warmitawa, hasta ukat qalamp k'upjas jiwayañäni sapxänwa, uñisipxänwa, thuskatapxänwa, ukhamaw aka warmiruxa qatatinipxäna. Ukatawa, ukat Tatit Jesusaxa sapxänwa, yatichiri, aka warmiruxa wachiq jucha lurkirwa katjapta sänwa. Moisesan leyipanxa yatichapxitu aka kasta warminakaru qalampi k'upjasa jiwayañxa. Jumax kamstasa sapxänwa. Ukatxa fariseonakampi, escribanakampixa, ukatxa jupanakax munapxänwa katjaña. Ukat jupaxa qhispiri jutataynaxa, cha a ver kamsanisa, sasirjama. Ukatxa, kunjamatsa jupax chix juchanïni, ley contraxay wachiq juch lurawaychixa, kunjamänisa, a ver kamsanisa sapxänwa. Ukaxa wali amuyt'añjamaxaya. Ukatxa, jupanakaxa, a ver, kamsakini, qalamp k'upjapxam sakinit, janiw sakinich, jupanakax waliw suyart'asipkäna, kunsanisa uk ist'añataki. Ukat jiwastakixa qhispiyasiñax utjipi. Jupaxa jiwatäxañapänwa. Ukaxa wali juchanchataw ukham jikxatataxa aka warmix uñjasïna. Tatit Jesusaxa, ukatxa mayampiw qillqan luk'anapamp qalltän uraqiru. Ukatxa nayrïri ukax mandamientonakat parlpachäna. Qhipawkanxa qillqan, ukat sayt'äna. Jumanakatxa kawkiris jani juchanik ukaxa, aka warmiruxa qalampi jaqt'añxa qalltasipkakim sänwa. Ukat aka jaqinakaxa ist'apxänwa Jesusax uk sirxa. Ukatxa amuyatat jupanakax janis juchanïkaspa ukhamaw uka warmiru qatatinipxäna. Ukat kunapachatix Tatit Jesusax uk arsün ukaxa amuyt'asipxänwa, que jupanakaxa juchanïtapa, ukatxa p'inqach, jupanakpachaw p'inqa sayt'apxäna ukhanxa. Ukatxa mayat mayaw sarawayxapxäna. Ukatxa Jesusax saparuki uka warmiruxa, qhiparxäna, ukatsti Jesusax sayt'asisin janiw khitipis uñjkänti. Jan ukasti uka warmi saparukiw uñjäna. Chiqpachansa aka warmixa wachiq jucha lurir katjänxa. Ukatxa, kawkinkisa uka jumar juchanchir jaqinakaxa, sänwa. Tatit Jesusaxa jutiwa aka warmina juchap layku. Ukatxa jupaxa qhispiyänwa jiwañatxa. Jupaxa jutawayiwa aka uraqiruxa, jiwasaxa Tatitu Diosana wawapäñasataki. Kawkinkisa juchanchirinakamaxa, janit khitis juchanchktam, sasaw säna. Warmisti sarakïnwa, janiw khitisa, Tata. Jesusasti ukxarux sarakiwa, ukhamaxa janiw nayas juchanchksmati, jichhaxa sarxam. Janiraki juk'amp juch lurxamti, sasaw säna Tatit Jesusaxa. Aka warmin chuymapanxa. Ukat aka warmix walpuniw Dios pagarpachäna Tatit Jesusaru qhispiyatapatxa. Ukat aka warmixa suyt'askänwa, juparux jiwayapxaspa, qalampi k'upjapxaspa, jall uk jupax suyt'askänxa. Ukataw aka warmixa Tatit Jesusaruxa p'iqalt'asaw jupaxa aruntarakïna. Ukatsti kunjaya lup'chïna aka warmixa. Tatit Jesusaxa, jupaxa, ukat jupaxa, Tatit Jesusaxa, jiwata naru qhispiyituxa, sispachänwa. Ukham amuyt'apachänxa. Ukatxa mä waxt'äwi jupax katuqänxa. Uka khitis kawkispas, kawksarus saraskpa, janiwa khitis juchanchatäkaspatixa. Ukaxa, jiwasan kunjam jichhürunakan jaktanxa, ukarus, ukham sasirakipï. Kunapachatix jikxattan mä chach, mä warm lunthatkasir katktan ukaxa, ukhamaw jiwasax wali, janis kunas kamachkaspa, jall ukhamaw awisax parlaraktanxa. Aka, ukatxa, janiw khitisa Tatitu Jesús kipkax utjkiti ni maynisa. Janiw ukaxa, khititix taqi maynixa k'ariwa, juchararaw ukaxa, aka uraqinxa utjixa. Aka uraqin ukham jaktanxa. Aun cuando q'umaskpasay maynixa, amuyataxa, jan wal jaqiskpansay, janiw ukax ukhamäkiti. Ukhamaxa, entonces, adulterio sarnaqaskakiñän, juchas luraskakiñäniti, sapxiw yaqhipax. Janiw uk sañ munkti. Janit amuyt'apkta, nax janit wal arsktxa. Diosaxa, jiwas taypinxa, wali suma yatichäwinaka churistuxa. Kunjamsa Tatit Jesusan chuymap uñt'sna ukxa. Warmin juchap uñtasaxa. Ukatxa Tatit Jesusaxa jucham laykuxa cruzan jiwanayaxa sänwa. Ukatxa, jumaxa samarat jakasim säna. Aka warmisti kutt'anïnwa wali Dios pagarasa. Kunasa ukatxa jan walikixa. Aka warmisti sarnaqasa, sarnaqasa, ukatxa punkst'arasa, ukat punkst'antasaxa, Dios pagaräna. Jist'arasaxa, Dios pagaräna. Ukaxa, ikintkasa, sartkasasa, Tatituruxa, jak'an, jak'an, Dios pagaräna. Ukatxa, kun sañchi ukaxa, ukat maynix saskpachawa, janiw nayax wachiq juch lurkti, kunatsa ukham parlta, jall ukham sapxistaxa. Inas jan wachiq juch luririx utjchiti. Janipuniw maynis utjkiti, jan ukasti taqi mayniwa juch lurixa. Kunapachati aka uraqin jakkasaxa. Ukatxa wali muspkañaw utjarakixa. Aka warmisti, wachiq juchan lurkänxa, ukaxa utaru kut'xatayna. Ukat jupaxa walipiniw parlpachäna, Tatit Jesusax narux perdonxituwa. Ukatxa, aka warmis saspänti, Tatit Jesusax narux perdonitu, wachiq juchi luraskakiñäni, saspänti, janiw ukhamäkaspänti. Ukatxa, aka uraqinxa, walipï jucha lurañax, aka warmis sarakpachänwa, yaqhanakax utjarakpachatï sasina. Janiw mayasa utjkiti ni mayni jan jucha luririxa. Yaqhipasti wali jila juch lurapxi. Yaqhipanakasti janiraki. Yaqhipanak colerastana. Jaqi masisampis colerastan. Taqipiniw utji juchax. Aka uraqin jakkasaxa, janiw santidad utjkiti, ni justicia utjkiti. Ukat, ukanakxa, ukham jaqistan ukaxa, apanukuñäni ukxa. Kunapachatixa, Tatitun justiciap uñt'añar uskusiñäni. Taqi jiwasanakaxa, janipï justicia awisa utjkiti yaqhipanakanxa. Janiw kunati utjkiti. Kunatsa jucha lurtan, ukatapï jan justicia utjkitix. Aka uraqin jakkasaxa, purikipuntan, tinktakipuntan jucharuxa. Awisaxa, jilïr irpirinakaxa, awisax pantjasiwa. Nayaxa wali jilïrïxtwa. Ukatxa, ukhamaw nayaxa wal amuyt'asta, janiw ukham parlkät, akham parlax, jumanakax janiw ukhamapxätat, akhamapxätaw, saw nayax jupanakaruxa iwxt'araktxa. Ukhamaw juman, ukatxa, wali, wali mayni mä pastorax, wali sumast, ukham akham lurä parlä sixaya. Khititixa walpini ast amtkixa, kun ak ak lurasaxa, ukax janiw ukham phuqkaspati, amtakiwa ukaxa. Kunaskpasay jan walixa, kuna qalarusay tinktasipksta, jan walinakarus jalt'asipksta, Tatituna waxt'äwipa, Tatituna ch'amapa, ukaw jiwasaruxa, uka jan walinakatxa apsunistuxa, jiwasaruxa, bendito santo jaqinak tukt'ayistuxa. Kunapachatix yaqha markanak sarkta ukkhaxa, mara tukusinxa, India markaruw sarawayta. Ukatxa, ukanaw campaña lurap qalltapxaraktxa. Uka iglesiankiriw tantachasirinakxa, waranq waranqanakawa sänwa. Wali jach'apunïnwa uka lugaraxa. Uka salón anqäxatxa, ukhamarakiw yatichayäta. Ukatxa, manq'a jupanakax wakicht'apxiritäna. Ukatxa, 28 ukhawa jupanakax kharirapxatäna. Ukatxa, 18 cabranakraki, 18 000, jall ukha jupanakax kharinukupxatäna, uka jaqinakaru manq'ayañatakix. P'ampacht'apxitätaw ak parlañataki. Jumanakaxa. Kunats jumanakaxa pastora jan tukt'añ puedipachätaxa, ukhan amuyt'añ puednayaxa. Janiti ch'ikipkta, janiti wali sum arst'iripkta, ukatxa pulpitur na sayt'asta campaña qallta. Arumaxa yaqha jach'a markar sarta. Ukatxa wali, wali jach'a pampapinïnwa, ukhanaw campaña lurasipkayäta. Aguaceroxa, wal qalltaskäna puriña. Nayaxa, pulpituru makhat uka aguacerox t'akt'awayxiw, janiw aguacerox puriwayxiti. Ukat jaqinakasti, millonanakapiniw tantachasipxäna, waranq waranqanakapini. Uk uñjasaxa, nayax wali kusisitaw ikxatasiyäta. Maynixa ukhamaw avionar sarxataway, qaritakipï purxarakix. Pero Tatituxa, nayampïchixa, Tatituxa, machaq ch'amxay churchituxa. Uka mä kutix mä presidentempi jikthapta, África markana. Ukatxa, 1 de enerotxa, ukatawa, uka presidentexa sarirïtänaxa mä semana. Ukatawa aka hermanoxa secretariopar jawsäna. Secretarioxa, kunatixa aka secretarioxa, ukhama, akhama presidentexa janiw tiemponïkiti, jall ukhamanak parlarpayän, ¿no? Ukhama janis, ukatxa wakicht'irjamäkitix mayamp jawsakïcha, jall ukhamsa sapxayätwa. Ukat secretarioxa, ukat sarakïnwa. Ukat naya presidente parlxayt'ani sasaw. Ukat amuyatatxa, entonces parlañäniwa sayapxayät. Ukat jawsapxatayna, secretarioxa sistanwa, ukatxa jutapxam siw presidentexa, sasaw secretarioxa awisxapxitäna. Ukat mä semana ukankapxayäta. Ukatxa, uka markaparu presidentex mä semanap sarirïtänaxa. Ukatxa, 4 horanakawa mä autot saraptxa markaparuxa. Kimsa alwa willjtaw saraptxa. Wali willjtapuniw sarapxayätxa. Khayarux puriptwa. Kunapachatixa, ukatxa presidente jikthaptiri sart, janis wakicht'atäkatan jiwasa anqan suyarasktanxa, sapxayätwa. Ukatxa manq'a phayayäna. Ukatxa wali sumänwa. Manq'ata utjatäpxarakiyät, ukat nanaka wali sum manq'arapxayäta. Ukata presidente jutäna. Ukatxa aka presidentexa nayraxa qhispiyasiñ katuqataynawa. Ukata presidentex parlañ qalltäna. Kunapachatix presidenterux purt'xatän ukaxa, ukatxa uka jach'a markpacha jupax apnaqañ qalltxchïna. Ukataw jupax parlkasan arsituxa, ukat khitis uka presidente jiwayaxa, sasaw jiskt'itäna. Nayaxa, ukat lart'asiktwa. Ukat aka uraqinxa utjipi maynixa jiwayataw jiwi, yaqhipasti jiwayarakiw jaqiruxa. Ukata nanakax mä uraq mayipxayät, jupasti churämawa sänwa. Janiw ukhamak jumax saramti sänwa. Ukat jumanakaxa helicópterot sarapxam sänwa. Ukat yuqaxa situwa. Ukat jan jumas makhatasmatisti helicópterosti. Akasti wali nayra helicópteroksa may thayamp jalaqtaspasti sayät. Ukat jan yaqha helicóptero utjkiti sän. Pilotosti sarakïnwa. Ukatawa naruxa uka avioneta, uka helicóptero apxatawapxitu, ukat apapxitu. Wali sumakiw sarayät, jani kunas utjkänti. Helicópterot ukhama makhatap. 40 minutonakatxa uka pachparu purt'apxayät. Ukatawa nanakax wal Dios pagarapxayäta. Ukat maypay 30, jani 20-kiti. Ukatxa nanakax wali sumapuniw ukan jikxatsipxayät. Presidentexa, uka qhispiyasiñ katuqasaxa. Ukatxa wal yatirakïna, amuyt'arakïna, qawqha maranïns uks yatirakïnwa. Ukat may kutixa Japón markun jupamp jikthaptaraktwa. Ukatxa juk'amp aynacht'atäxänwa. Nayax wali sumaskayät todavía. 80 jichha marax phuqxta. Jupasti nayat juk'ampiw aynacht'atayna. Tatitu Jesusaruw jiwasax iyawsañasaxa. Jupaxa juch'at pampachayasiñaxa katuqataynawa. Evangeliosa ist'arakitänawa, ukataw parlañ qalltapxayät. Ukat jupamp parlt'añaxa wali sumänwa jupampixa. Ukat nanaka uraq munapta sapxayät. Ukatxa churapxämaw sapxitu. Ukat jumanak jiskxatapxam kawkhas utji sänwa, jupar arkirinakaparuxa. Uka wali suma uraqi, wali jak'ana, wali jach'araki, ukhama. Wali kusisitapunïtwa. Ukat naya wal kusisiyäta. Ukat Dios nayraqatanxa, Dios pagarayätwa. Jilanaka, jichhax may utji. Aka uraqin jakkasaxa, hasta jan walt'añanak, llaksiñanak, ukhamaxay utjixa. Jumanakax uka t'aqhisiñanakat jaltxaña munaptaxa, wali sumanak jaksna, jall ukhamaxay munaptaxa. Inasay ukaxa wali chispa, pero Tatituxa churisti jiwasaru t'aqhisiña, usuña, jachañanak kunayman. Aka warmixa kunjumas qalamp k'upjatañapänxa. Janixay uk munksnatixa, khiti inasa ukham lup'irakchispa, aka uraqpachanxa walt'at kunaymani juchanaka utji. Kunapachatix jan Tatit nayraqata jutapxi ukhaxa, janipiniw kunasa awisax wakt'kiti, kunatsa. Tatit Jesusaxa cruzana jiwawayi, jiwas layku, juchanakas layku. Jupawa pajxawayxi jiwasanakan juchasatxa. Inas wali lup'isaxa, walipuniw Dios pagartan juparuxa. Ukham lunthatasiwaytan, k'arisiwaytan, jan wali juchanakan phuqhantatayätanwa. Uka juchanak apaqasa jupax q'ipxarawayi, jiwas lantirakipï jupaxa, janiw jupan juchapax utjkänti. Diosaxa, pay kutiw qillqawayixa uraqinxa, nayraqataxa. 10 mandamientonakat qillqäna, luk'anapampi. Kunapachatix jan leyix utjkixa, jiwasaruxa janipï yatichkistutix ukham jan ukx yäqañax ist'añasaw uka leynakxa. Leyix churawayistuwa, janiwa khitsi uka leyxa phuqkarakiti. Ni mayni, ni mayni jan phuqkiti. Ukataw dedopamp luk'anapampi jupaxa uk qillqänxa. Janiw jumax inamayak Diosan sutipar parlatat, jani k'arisitat, jani lunthatsitat, jani jiwayatat sänxaya, juk'ampinak. Uka nayaw jucham apaqäma sänwa Tatit Jesusaxa. Ninas jumar juchanchkaraksmati. Jan juk'amp juchar purxamti sän aka wachuq juchi lurir warmiruxa. Aka warmisti mä wachuq juch luränxa. Taqi mayniw ist'tanxa, Biblianxa sarakipï. Janiwa Tatituxa juchanchkistuti, jupaxa wil wartaway jiwas lanti sasapi yaticharakistuxa. Jupawa cruzana apasxäna taqi juchanakxa. Kunapachatix ukanak lup'sna ukhaxa, jan walt'añanak utji, aka janchins utjarakiwa kunayman jan walinakax. Aka taq maranakanixta ukax kunapachkamaypi Tatitun arunakap parlchixa. Pero ukhampachis arsuskaktu, avionarus makhatskaktu. Nayaxa wali sart ukhaxa. Amigonakaxa sapxitänwa, taqi kunxa manq'snawa sasina. Janiwa manq'atxa akanxa t'aqhiskañäniti sänwa. Mä carrorux makhatarakta pasirixa. Tatiturki wal Dios pagarayätxa. Uk jupawa nayra wali suma waxt'äwi churarakituxa. San Juan capítulo 8-nxa wali uñt'tanwa. Jupaxa 10 mandamientonakwa uskünxa Diosaxa. Ukaxa, uka kuna juchanakti lurktanxa, jall ukanakatapi, aka warmisti juchata, jupa qalamp k'upjataw jiwañapänxa. Ukatxa Tatitutxa juchanak p'amp'achasin jupax katuqänxa. Akaxa jiwasaru uñist'ayistuxa kunjamästan uka. Aka warmix wachuq juch luraña, jiwasasti juchararayätanwa. Ukharuw Tatitu juti. Jumatix juch lurktaxa, janiti amuyt'asismay kunatakirak juch lurtasti, jall ukham, ¿no? Ukatxa Tatit Jesusaxa, q'al uka juchanakxa q'ipxarawayi, ukatxa jupaxa cruzan ch'akkatatawa jikxatasiwayi. Kunats jiwasax llakit, llakispachat, juchlurpachat, jall ukhamax a veces pienstanxaya. Jiwasaxa ukhama wali jan wali q'añu juchanakpi jiwasa lurtanxa. Kunapachatix Tatitu Jesusan arup ist'tan ukaxa, jan nayasa jumar juchanchksmati, pero jichhat uksarux jan juk'amp juchlurxamti sarakistupi. Ukatawa, aka warmix wachiq jucha lurir warmixa, nayaxa juchat q'umachatätu. Nayaxa adulterio luraskaki, janiw ukham siskiti. Tatituxa cruzana t'aqhisiwayixa. Kunapachatix jiwasaxa, janiwa Tatitut laykuwa nayax jakta, nayax jupaw naruxa khuyapt'ayasit ukham sarnaqkarakta sañapaw maynixa. Nayra maranakaxa katuqawaytwa Tatitun khuyapayasiñapa, juchaxa q'al p'amp'acht'awaytu. Levítico libro lït'ayäta. Ukataw nayax amuyt'ayätu que juchanakxax p'amp'achatätanaw. Wali utanxa wali lurañänwa, Biblia liyiñaxänwa, 10 kuti, 100 kuti, ukhamaw liyiñaxäna. Y taqi kunasa ukhat akhata mayarukiw apthapïna. Kunapachatixa aka juchat p'amp'achayasiñ uk liyt'kasaxa, walipuniw nax lup'iyäta. Akax jiwasar irpistuwa, juchat p'amp'achayasktanxa uka thakinjama. Nayaxa juchat p'amp'achayasiñ katuqawaystxaya, sayätu. Ukatxa kuna juchat utjänxa, uka ancianon juchapampacha. Janiw utjkiti ni maynisa, jan juchanixa. Kunjamarak ukatax juch luräkut, facilak narus perdonitaspasti. Maynixa sarakixa. Kunasa jucha, sapa sábado corunkayäta, cuando nanakax walipuniw cantapxayäta. Ukat kunjams nayax katuqawaytxa, juchat p'amp'achayasiñxa, ukx arsuwaytwa. Uka ancianosa, janiw wali suma iyawsañxa jakkiti, pero ukat siwpaxa, nayaxa juchat p'amp'achatätwa, ukham sarakipi arsuxa. Aka misioneronakaxa, ukhamaraki qhispiyäta, ukatxa Tatitun obrapan jupanakaxa irnaqañ qalltapxi. Ukat aka arunak liyt'asaxa. Ukatxa, uka juchat p'amp'achayasiñäkxa, taqipiniw uñist'ayistänxa. Tatitu Jesucriston wilap tuqirakapi jiwasaxa, juchatsa p'amp'achayasiraktanxa. Aka jila, aka kullaka, jupatix iyawsanixa, uka arunakaruxa, jupaxa juchatxa p'amp'achatarakïniwa. Alaxpacha waxt'äwinakxa katuqarakiniwa. Ukhamaw juparux nayax Bibliat liyt'asaxa, mayampi, mayampi amuyt'ayayätxa. Tatit Jesusaxa, jiwasanakan juchanakasat layku jupax jiwawayi. Taqipuniw juchxa lurawaytanxa. Jupaxa p'amp'achawayistuwa. Taqi kuna perdonxistuxa sayätwa. Ukat jumaxa, Tatitun arunakapa qhanañchañasawa sasaw jupax säna. Evangelio obran qalltkasaxa, Inchon ukanxa, mä kullakampi kinkiñaw satän uka kullakaxa. Ancianona wawaparakïnapi. Universidad taypinxa enfermería jupaxa, chunan ski ukanxa, ukana yatichiri, uka qullirixa, katuqarakïnwa qhispiyasiñxa. Ukatxa wali Tatituna arunakapxa liykipapxayätxa. Ukat aka tawaquxa naru ist'itäna. Nayaxa, kun uka iglesiana ancianona phuchhapatwa sänwa. Uka iglesia tuqinxa, presbiteriana ski ukanxa. Naruxa invitación purt'anipxani, campaña utjki ukan parlt'añaxataki. Ukat arunt'ituwa. Ukataxa mä juk'it jani tiemponik mistuñaxawa sasaw säna. Campaña taypis janiw pax kutt'ankänti. Uküruxa, nayaxa campaña luraskakiyätwa. Miembronakasti taqinipuniw katuqänxa juchat p'amp'achayasiñxa. Ancianonakampacha. Naruxa wal yanapt'itän uk uñjasaxa. Jak'awa, ukaxa, chinchun, techun ukarux sarapuniyätwa, jak'an jak'aniw sarayätxa. Mä jilaw jutatäna, comunión nayarux mayitäna, jupamp parlakipaña. Maykuti, paykuti, ukatxa nayaxa aka kunas jatxatkitaspa, jall ukham amuyasayätxa. Jupanakax kusisitänwa. Jupanakaxa kunatsa leyimpi jumanakax ñach'antatäpta sayätwa. Janiw ukhamäpkasmati sayätwa. Juchaxaxa nanxa q'umachatawa sapxänwa. Ukat jupanakasti, kun lurañapas nayanxa wakisispänxa, uka kinchun uksa tuqinxa. Aka ministronakaruxa yatichjuñaxawa, wali suma sayätwa. Tatit Jesusaxa wal uñst'ayitäna chuymax manq'xa. Uka escuela misionera ukax utjpan sayät. Kunjamaraknas uk luriristi sayätwa. Nayax ukatxa, aka 2001 uka maraxa, wawaxawa nacina. Ukaxa 11 ukan primer mara phuqkän ukaxa, Daegu uksa markaru jutawayxapta. Ukaxa paqalltun pusinxa, ukaxa yuqaxarakiw yurirakïna. Ukatxa paqalltun suxtanixa, ukanawa iglesia misionera qalltapxayäta. Pä warmi utjäna, kimsa chacha utjäna, phisqa yatiqirakïnwa. Ukata, uka jilanaka uksat aksat anthapipxayäta, escuela misionera qalltañäni sayät. Kunas ukaxa sapxän jupanakax. Kunas ukaxa ministronaka ukanx yatichiñäni. Uka salón de cultona manq'apxäta, ukan yatiqapxäta. Kuns manq'apxät manq'a sasaw säna. Jumast manq'ata utjatarakis sarnaqtax, pastor. Jisa, nayax wali manq'ata utjataw sarnaqawayt nayraxa. Ukataw estudiantenakam jikthapta, evangelio wal yatichapxayäta. Kunas wali sumanxa. Uka mä señorita utjäna. Ukatxa mä empresario utjäna, ukana empleadapänwa uka señoritaxa. Ukaxa jutänwa seminarioru. Ukatawa jumanakaxa anqar mistupxätaxa, qhanañchapxam yatiqapkta uka arunakxa sayätwa. Ukatxa yatipxiwa nax empleadakit, janiw naru yäqapkitaspati sänwa. Jupaxa wali jatxatatjamaw asxaränwa arunak qhanañchañxa. Ukata jupar wal parlxayäta arunak yatiqchïnxaya, ukat parlxayäta jupax. Ukata jupaxa nayar ist'asaxa, jupa amuyt'asïnwa, ukat trukakiptänwa lup'iwipaxa. Ukat jupaxa mistuwayxatänaw arunak qhanañchiri. Janiwa jayp'u tuqirix manq'iris jutkataynati. Ukatxa walja jaqinak jupax ist'atäna, qhispiyasiñ katuqir uñjataynaxa. Ukat jupaxa wali juk'amp suma sumapuniwa arunak qhanañchxänxa. Ukat iglesia pusan uksanaw sapxitäna, khithanita aksar parlañapataki sasina. Ukataw pusananax khithayätxa. Uka iglesian, ukat mä sak alaripxatäna, ukatxa walpun arunak qhanañchänxa. Ukat jupax kutt'anxi ukaxa, wali kusisitänwa, mä urukiw chhaqtawayi. Ukatxa amuyt'asiptwa, ukat jupa amuyapxayätwa, mayniru munataynax walja, ukataw sarxataynaxa. Ukat a veces jikthaptu jupampixa. Mä kullakapaw jupan utjixa. Mä jila sullkaparak utji. Ukatxa kimsa wawaytanïxatana. Uka wawarukiw jupaxa yatichiritana, uñjiritayna. Wawanakarux iwxt'am, awkipampi ukhamaraki. Ukatxa casarasxa, ukat jumax jutama aka iglesiaru arunak qhanañchiri sayät nayaxa. Aka kullakaxa, jupatix arunak wal qhanañchaspan, walinakpun jupax gant'än, jupatakix tentacionänwa. Ukatxa munduru jaqinakampiw jaya jupax chikachisïna. Kunas wali askixa, Tatituna evangeliopa yatichiñaw. Ukat juk'ampixa, Tatit Jesucristo jaqinakar uñt'ayaña. Tatit Jesusanxa, wali jach'a munasiñapaw utji jiwasanakataki. Jumanakan wali sum jakapxañamataki. Ukat jumanaka sapsta qullq nayaxa, wal ganaxa, wali suma jaqiyaw, jan ukanak lup'ipxamt jumanakaxa. Tatitur jumax iyawsamxa, ukatxa, nayrir chillqtanak sarapxataxa. Kuntix jumanakax wali suma akham lurä, ukham lurä, sasas lup'ipxätaxa, janiw ukhamäkaniti. Tatit Jesusaw jumanakaruxa apnaqapxätam, yatichapxarakïtam, kuna lurañanaksa wakt'ayarakinixa. Janit wawanakaparux jupaxa yanapt'kaspaxa, janit manq'añ churkaspaxa, jumanakarux churapxätamwa. Evangelio aruxay qhanañchapchïtaxa. O sea, janiw yatktanti, ¿no? Kunapachati anqax markanakana mistu ukhaxa. Presidentenakaw katuqapxispi sañxa. Kunapachatana sarkta, ukat jupanakaxa, nanakam jikthaptaptxa ukhaxa, Kenia, Malawi, uksanakanxa, jupanakax wali kusisitaw jikxatt'asipxixa. Maymaraxa, verano ukhaxa, África tuq sarawapta. Ukat avionan sarapxañaxänwa. Ukatxa misionerox sänwa, mä jach'a edificio luratayna, ukaru saraqaptxa, Kenia sarsnati, sasaw nax ist'ayat. Sí, sarañäni sän jupax. Ukata avionar sarxatawapta, Kenia sarawapta. Ukatxa presidente Keniamp jikthaptapta. Chiqa aka presidente Keniankirixa, primero janir presidentekatayna ukaxa, pastorätaynawa. Ukhataw jichhax presidentexäna, qhispiyasiñxa katuqxarakïn jupaxa. Ukatxa parlakipapxayäta. Ukatxa esposapaxa, ukan suyt'askarakïnwa nam jikisiñatakixa. Parlakipt'asnasitänwa. Ukat mayan jikisiñataki wakt'ayxañäni sayät nayax. Kunapachatix uka qhispiyasiñ katuqapkixa, wali suma kunas pasataynaxa, chiqpachansa, Tatituna chuymap jikxattan ukaxa, wali sumawa jupamp jakañaxa. Kuna presidenteskpasaya, kunapas jupaxa, ñapuniw ukham arunak ist'asaxa, chuyms ch'allxtayasïn, ñapuniw jachaqasïnxa. Ukatxa walipuniwa, llakt'atawa presidentan esposapax jikxatasïna, jan jupampi parlt'ataxata. Kunas wali askixa, chiqpachansa, jiwasaxa colegio sartan, universidad sartan, uka ak estudiaxa saraktana, uka trabajo uñjaraktan, jikxataraktan, uka sipansa, juk'ampixa. Kunas wali wakicht'ataxa, Tatitu Jesusawa wakicht'i jiwasatakixa. Uka adulterio lurir warmir, wachuq juch lurir warmiruxa, janiw nayas juchañchksmati, jan juk'ampi juch lurxamti sänwa, jan juk'ampi jucha lurañapataki. Kunapachatixa nax juch lurkayät ukkhaxa, walipiniwa jan wali lurañanakax utjarakïnwa. Tatit Jesusaw narux irpaskitayna. Janiwa Tatit Jesusaw irpaskitana, nayarux janiw jucharu puriykituti. Tatit Jesusaxa taqi kuna narux yaticht'ituxa. Ukaruw nax iyawsaraktxa, ukhamarak jumanakaxa jakañanakamanx iyawsapxaraki. Jan jumanakax samti ak uk luräxa, ch'amaxampi luräxa, janiw ukhamäkiti. Tatitun voluntadapawa jakäwinakaman unxtañapaxa. Aka uraqpachana. Nayaxa uka ak luräxa, ukat wali sumaw sartä, jan ukax askïkiti. Janirak jumanaka sapxamti evangelio predicasaxa, na aka jaqiruw qhispiyañ uñacht'ayäxa, parlxayäxa, janirak ukham sapkamsa. Tatit mayakiwa irpapxätamxa. Aka warmitxa juk'ampi yaqhaxa, wali jan walïnxaya. Tatit Jesusaxa Dios pagarsmawa. Nayaxa qalam k'upxatäñaxa, natakixa wakt'ituwa. P'iqinak ch'iyanuqasipxitas cuerponakatsa ukax wakt'ituwa. Pero jumax Tatitu, qalam k'upxat jiwañapänxa, ukat Tatit Jesusaxa jan juk'amp juch lurxamti sänwa. Janiw leyxa uñacht'aykänti ukham jakañamatakixa. Kunatsa kutt'anpachanxa. Qalam k'upxatat ukati, jupaxa mayja kusisïnxa, jan ukachasti, qhispiyasiñ uñacht'aykän Tatituxa, ukata wali kusisitänxa. Aka warmix wachiq juch luräna. Aka warmisti, Tatit Jesusaxa ukham parlxayistuxa. Janiw nayax juchanchksmati. Jan juk'amp juch lurxamti sistuwa. Mä machaq jakäwi jumaxa sarnaqam. Tat khitis uk wakt'ayixa, Tatit Jesusa wakt'ayix jumataki, taqitaki. Qullqi ganañapiniwa aka ukarak luräxa, nax aljawa, akum qullqinaka, janiw ukax mä juman lup'iwima ukaxa. Tatit arunakapan amthapisisaxa, ukatxa, jan jumax juk'amp jucha lurxamti sistuwa. Ukhamaxa Tatit Jesusax jiwasaruxa parlxayistuxa. Jumanakan chuymanakaman mantasaxa, uka jakäwinxa, jupawa katxasipxätam, jupaw irpapxätam, jupaw ch'amanchapxätam. Janiw pastor uk suparjam jumax munapstaxa, ukhamäpxa, janiw kunas juchäkiti. Tatituna khuyapt'ayasiñapat nayax wal Dios pagar juparuxa. Walpuni jach'añchta Dios pagar Tatituru. Ukat mayampi, aka warmisti wachi juch luränxa. Aka Tatit Jesusaxa, uka jiwañatxa qhispiyänwa, ukatxa sänwa. Janiw nas juchanchkaraksmati, jan juch juk'amp lurxamti sänwa. Aka warmix qalam k'upxat jiwañapänwa. Taqi kunaw ukhanx uñstäna juchanakapaxa. Jumanakas ukapachparaki. Janisay wachiq juch lurapksta, pero yaqhakasta juchanaka utji. Kunapachatix Tatitur uñtktan ukkhaxa, kuna universidad taypinsa, colegio, trabajo taypinsa, matrimonio taypinsa, janiw lurapxamti sisktxa. Pero Tatitun irpata sarnaqapxam jumanakaxa. Tatitux ukhamti sarnaqapxätaxa, yanapt'apxätamwa. Evangelio arunaksa, uksa tuqis jumanakaxa irnaqapxañamarakiwa. Ukat uka jak'an jak'an ukham paskipanxa, manq'ati awtjasiñaw nayrax utjäna. Ukat Tatituxa punkunak ist'aränwa, juk'at juk'at ist'aräna. Tatitukiw taqi kuns natakix wakt'ayawayi. Nayaxa Quinchun uksaruw sarawayta. Ukatxa mä retiro utjän uksana. Ukat jikthaptwa director colegio de Quinchun, ukpamp jikthapta. Ukatawa, ukan jikthaptapta. Kunapachatix Quinchun ukan jakapkayät ukaxa, wali manq'ata utjayasiñaw nanakan utjäna. Esposaxaxa usut jaqinwa. Janiw manq'añax utjkänti. Ukataw esposaxam chikt'ata orfanatorioru sarapta. Ukataw directorampi jithaptapxayät. Uka directorasti. Ukat evangelio arunakat wal parlapxayäta. Aka, uka wajchanakaxa, ukanakaruxa arunak qhanañcht'iris Tatitun arunakapxa, sasaw sayäta. Directoraxa, ukat uñakipitu p'iqitkayu. Esposaxarus ukhamaraki. Ukatawa yatichaña nanakax qalltapxayät. Esposaxasti himnonaka yatichäna wawanakaru. Jupanakaxa cantañ yatiqapxäna. Nayasti evangelio yatichañaruwa uskusirakiyäta. Ukatxa jayp'u tuqiruxa, ukatxa manq'añ jupax uskt'äna, mä mesa wakicht'äna. Uk uñjasaxa wali kusisitäpxayäta. Ukatxa jayp'u tuqirux jupamp chikt'atasipkayäta. Ukat qhiparuxa, ukaxa aru manq'a cena sata uk manq't'apxarakiyäta. Ukatawa nayaxa uñakiptxa, esposaxax chhaqatawa apenas que jupax jutaskäna. Kunapachatixa kun iski ukana cantata wakicht'apxa mä colegiota directivo jutäna. Kunjam sumax uñt'ta, ukatxa director sutipa sayäta, ukaxa awkixawa sänwa. Ukatxa manq'asiñäni sarakïnapï. Ukaxa mä restaurante utjki, ukat parlapta jupax arsurakïnaxa, arsurakiyät jupax wal Dios pagaritäna. Tatit Jesusaxa, sapa mayniniw Tatituxa wakt'ayxi jakäwipxa. Jumanakanxa uñt'aptamwa, wakt'ayiw Tatitux jumataki, maynitak taqitaki wakt'ayi. Arunaka qhanañchasiskakiñäni. Jiwasaxa aka arunakxa liyt'askakiñäni. Aka adulterio, wajchu juchi luri warmix wal asxaräna. Ukatxa, jiwasaxa, akapach uraqpacharu evangelioxa qhanañchañasaxa. Uka anqax markanakar sarasaxa, Brasil markanxa, maymaraxa, mä iglesianaw utjäna, ukaxa mä sacerdotew nayampi parlakipañ munäna. Coro Graciaxa jutpana, jumax ukhamaraki mensaje luqtarakisma sitäna. Ukatxa naxa 20 minutoraka parlayäta Tatitun arunakap, ukat saraqanwaxta. Ukatxa maynimpiw parlt'apxayät, uka sacerdotenakasti qhispiyasiñxa katuqapxäna. Ukatxa Vaticanonxa sapxatänaw, mä protestante pastoramp jupax parlaskänas, janiw ukhamäkiti sayät nayax. Ukat vueltatarakiw mä febreron purinkän ukaxa, naruxa invitación churapxitäna sarañapataki. Ukat nax wali kusisitaw sarawayt nayax. Tatituxa jakaskiwa juma nayan taypinxa. Kuna presidente ministrospasa, jiwasaxa arsuñasawa. Taqi maynitakiw punkxa jist'ararakixa, evangelio qhanañchapxañamatakixa. Ukatxa taqi kunanakat naxa awisax armt'asta. Tatitun evangelio arupxa qhanañchaskaktwa. Aka chuymaxanxa, kunapachatixa ikint ukaxa, wali tranquilopuni ikt'asta, wali kusisita. Evangelioxay qhanañcht sarakt nayaxa. Chayp'uxa utjaniwa mä evento, wali suma, Santa Cena utjaraki. Wali suma, jikxatt'asiñäni. Ukxa sañaxawa. Kunapachatï evangelio jumanaka qhanañchapkta ukaxa. Janjamaki wal amuyata lurapktati. Kunapachatixa qhispiyasiñ katuqi ukaxa. Ukatxa wal kusisiptaxa, y jani amt'añ puediptatixa. Nayaw parlt'at ukat katuqapxix, ukhamaw kusisiptax jumanakax. Ukhama campo tuqinxa, wal jayp'achit mä wayna utjäna. Ukat jupanakaru parlxayäta, iyawsaña tuqita. Ukat iglesia tuqinxa. Ukatxa, jutiritan iglesiaruxa, yatichiritan, ukat sutinakap narux awisapxitan, jupanakax qhispiyasiñ katuqapxataynawa. Jupanakaxa sastreriyäna, ayudantipänwa. 10 arumkamaw jupanakaxa irnaqapxirïna. Kunapachatixa mistsunipkän uka, janiw jumanakaxa ukham sarnaqapxätat, Biblia liyipxam sayätwa. Jupanakaxa ukat liyt'apxänwa. Jichhakamaxa wali sumanak jupax luri, ukat nayax Tatitur wal Dios pagarta, uka jaqina vidapata. Uka almatakis oraskakiraktwa. Kunjamasa juchaxa p'amp'achatätanxa, sasina, aka Biblia liyt'arapipxam. Janiwa khitisa armaskaspati. Janiwa mä wali suma autor sarxatan uka kipkäkiti, Tatitun arunakap parlaña, juk'amp suma ukatxa. Kunapachatixa arunaknaxa jucha p'amp'achasin katuqta ukaxa. Ukatxa, khiti uka hermanataki walpuni orayät nayaxa. Jichhax jiwxiw uka hermanaxa. Ukatxa yuqapara kunasan awisistax sistu, janiw akankayätat sitänwa. Aka warmisti 100 marankamaw jakawayixa. Ukatxa wal Dios pagat nayax Tatituruxa. Ukham añoniw pasakiptaraki. Ukham wali sumarakipï. Tatit Jesusax parlañäni. Tatit Jesusax kunanaks lurawayxa, ukanak parlañäni. Uk ak lurawayi. Natakix uk lurawayi, jumatakix lurañ munarakiwa sasina. Maypay katuqapxixa, qhispiyasiñxa, jiwasax kusisitätanwa. Aka warmixa wajcha, wachiquch lurana. Ukatxa Tatitur wal Dios pagararakïna. Cha kunjams uk lurpachänxa. Mayata mayawa katuqapxi. Tatit, Dios pagara taqi maynirusa.